Alright, Lebenswasser, wie woaren oppstonen. Wie woaren some Leeda toop sinjen. Here we go. Amen. Gottes Lob, hee es doch wieet. Ons jewaultja Kjennich, wundafoll. Gottes Lob, hee es doch wieet. Ons jewaultja Kjennich, wundafoll. Gottes Lob, hee es doch wieet. Ons jewaultja Kjennich, wundafoll. Gottes Lob, hee es doch wieet. Hee es doch, hee es doch, hee es doch wieet. Wundafoll. Amen. Amen. Wie sinjen fa am. Amen. Amen. Halleluja. Todos necesitan wie woaren wada opmoaken, daut jie kjennen jäwen, daut jie kjennen een Jelt en een Bucket nenn doonen. En Matäus 6, doa sajcht Jesus, daut wie sellen ons nich bloos Dinja toopsaumlen hia opp dise Ieed, wua de Motten un daut Rost daut woat vefräten. Oba en Varsch 20 sajcht: "Oba saumelt june Schatzen em Himmel, wua de Motten un de Rost daut nich vefräten un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen." Soo, dit es een Investment, dit es eene Inversion. Wan wie some Tiet, wan wie noch mol jäwen, irjentwua, un daut feelt sikj soo, daut es een bät ladich, wie haben daut wajchjejäft. Un ekj hop, daut vondoag, wan jie hia jäwen, daut feelt sikj nich bloos, wan jie bloos daut wajchjäwen, daut haft nuscht jedonen, daut es bloos ladich. Wan jie jäwen doonen hia, daut es een Investment, daut woat mea woaren, jie saumlen Schatzen em Himmel, wan jie jäwen vondoag zemorjes. Dankscheen, Jesus, fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie jäwen kjennen. Wie wellen vondoag jäwen aus een Investment un een Schauz oppsaumlen em Himmel, wua de Motten daut nich woaren vefräten. Dankscheen, Gott, fa daut. Dankscheen fa de Jeläajenheit. Dankscheen fa dän Säajen äwa ons financially. Halp ons bloos, daut wie woaren goode Entscheidungen moaken met daut Jelt, waut doa toop kjemt hia vondoag, daut et werkjlich dien Rikj woat buen. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. sajen: Jesus, mie fält die. Gott, mie fält die. Veleicht best hia vondoag un weetst nich krakjt, woo daut steit tweschen die un Gott. Hia es eene Jeläajenheit, wua hee die roopen deit, wua du kaust sajen: Gott, mie fält die. Mie fält die en mien Läwen. Fa dit näakjste Joa, daut ekj woa kjennen fa die läwen. Wan wie dän Chor noch eemol aula toop sinjen, aus ons Jebäd, Gott sajen: Mie fält die, Jesus. Mie fält die fa dit Joa. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, o Jesus, mie fält die. Gott, ons fält et aun die. Ons fält et aun diene Leidunk. Ons fält et aun diene Krauft. Ons fält et aun dien Heilja Jeist en ons Läwen. Ons fält et aun dien Wuat, aun diene Woarheit. Onen die, Jesus, dan kjenn wie nuscht un sent wie nuscht. Ekj bäd bloos fa dit näakjste Joa, daut wie woaren voll Krauft un Moot verwoats gonen met die en ons Läwen. Ekj bäd daut fa jieda eena en dise Stow, jieda eena, waut toohorchen deit. Heilja Jeist, daut du Radunk brinjen woascht, wua daut fält. Heilunk, wua daut fält. Wiels du best ons Gott un wie bäden die aun. Wie komen no dien Kjriez, Jesus, un danken die fa wäa du best. Amen. Best vebroaken met Weedoag un Ween, unjadrekjt von de Wajch wäajen de Sind. Jesus, hee roopt die. Best du toom Enj jekomen met die selfst? Hast een Dorscht fa een Drinkj von de Qual? Jesus, hee roopt die. O komm doch, Gott, dee ons von Voda sent, dee du Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. O waut fa een Rada, es hee nich wundavoll? Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. Bäd die doa verut, wiels hee es Har äwa aul. stunt opp. Amen. O Wuat von Jnod, es hee nich wundafoll? Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. Wie do veran, wan hee es Har äwa aul. Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. O komm doch nu toom Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. O komm doch nu toom Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. Toom Gott een bät bäta vestonen, woo hee denkjt äwa ons, es et noch maunchmol goot, een bät kjikjen no daut Vehältnis tweschen ons un onse Kjinja, Kjinja no de Elren. Dise Wäakj dan haud ekj, miene Fru, wie hauden onse Frind äwa bie ons to Owes, bloos fa eene goode Tiet een bät vetalen. See brocht äare Kjinja met, hauden bloos een gooden Owent. De Frint säd to mie, daut hee haud sien Jebädsläwen nu jeendat äwa de latste Tiet. Hee bäd nu een bät aundasch to Gott. Ekj fruach: "Wuasoo? Waut hast du jedonen?" Hee säd, daut siene Dochta, dee wia no am jekomen, haud jesajcht, 10, 11 Joa oole Dochta, un haud to am jesajcht: "Daddy, morjen well ekj fa die schaufen. Waut kaun ekj doonen fa die? Morjen well ekj een Dach äwa met die toop sennen." Un hee säd, hee haud aunjefongen to denkjen, soone groote Ea es daut wia fa am, daut siene Dochta wull met am toop schaufen, 10 Joa oolt. Un hee haud soo jedocht, wan Gott soo daut äwa am docht, dan wull hee aunfangen to bäden, zemorjes, wan hee oppstunt, un säd to Gott: "Gott, waut west vondoag schaufen? Vondoag well ekj fa die schaufen. Waut well vondoag doonen? Wua kaun ekj vondoag een Säajen sennen? Wua kaun ekj vondoag something doonen fa die? Waut west doonen vondoag?" Bloos eefach mol opp sennen un dän Wajch froagen. Ekj sie soo, un hee säd, hee deed uk väl mol ver Gott komen, säd: "Gott, sie met miene Famielje vondoag, säajen mie en dit, halp mie en disen Wajch, waut ekj hia well doonen, en business deal, waut ekj well doonen, wies mie, waut ekj hia saul doonen." Un daut es goot, wie sellen daut doonen, oba besied daut noch: "Gott, waut west du haben? Waut west du doonen? Vondoag well ekj fa die schaufen. Vondoag well ekj fa die schaufen." Un 10 Joa oole Kjint no dän Voda, see weet nich krakjt, waut hee aules fa Dinja well doonen. Wie weeten uk nich aules, waut Gott well doonen. Un bloos eefach mol opp sennen un sajen: "Gott, waut west du schaufen?" Ekj säd to am, ekj haud et uk beläft, wua de Kjinja veleicht aum Friedach soo säden: "Daddy, waut west morjen doonen? Morjen well ekj een Dach äwa met die metfoaren. Wua foascht han? Ekj well een Dach äwa met die toop sennen." Un daut es eene Ea fa mie. Un de Froag es, woo väl mol frajchst du Gott: "Gott, waut west du doonen morjen? Morjen well ekj met die toop sennen. Vondoag well ekj met die toop sennen." Morjen weet wie nich, oba vondoag. Vondoag well ekj met die toop sennen, Gott. Waut west du schaufen? Vondoag well ekj bloos mol eefach opp sennen un dien Oabeida sennen. Es daut nich een gooda Wajch toom denkjen? Soo, ekj well junt Moot toospräakjen, soo aus mien Frint deed, om zemorjes, krakjt vondoag, bloos ver Gott komen, sajen: "Gott, waut west du schaufen? Ekj well Poat sennen von waut du deist." Kjenn wie daut doonen? Dankscheen, Gott, daut du ons goot best. Un dankscheen, daut wie diene Kjinja kjennen sennen. Daut es soo väl wieet. Maunchmol vejäten wie doavon un wie gonen ons Wajch un wie komen vondoag bloos trigj un sajen: Hool ons to goot fa daut, vejeff ons fa daut, wua wie haben ons eenen Wajch vesocht to gonen. Vondoag sell wie bloos opp un sajen: Waut west du schaufen? Waut west du schaufen en mien Läwen? Waut west du doonen derch mie? Hia sie ekj, ekj well met die toop schaufen, Gott. Dankscheen, Gott, daut du ons goot best, diene Jnod äwa ons hast, diene Leew äwa ons hast. Un daut du ons vejäwen hast, daut diene Vejäwunk äwa ons es. Dankscheen fa daut. Wie sent bloos aule Ea un aules, waut wie haben, aules, waut wie doonen, daut jeit trigj no die. Wie sent die soo goot fa daut. Dankscheen fa waut du deist. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Welcome hia. Welcome hia, wan jie Jast sent. Veleicht sent jie aul lang nich hia jewast, ooda veleicht sent jie hia vondoag toom ieeschten Mol. Wäa emma daut es, dankscheen fa hia sennen. Et es eene Ea fa ons, daut jie met ons toop sent vondoag en Läwenswota. Wie haben eene gaunz volle Kjinjakjoakj aun de aundre Sied. De Kjinjakjoakj, dee rant doa von gaunz kjliene Babys bat 12-joaje Kjinja. Soo, wan hia opp eemol somebody es, waut noch Kjinja bie junt haft, un jie wudden jleichen dee doa nenn to brinjen, daut kjenn jie nu noch doonen. Wie woaren een poa Announcements äwagonen, een poa Dinja äwagonen, waut doa oppkjemt en de näakjste Wäakj ooda de näakjste poa Wäakj. Un dan woa wie de Bootschoft haben. Soo, bloos noch eemol wada junt denkjen halpen, daut Läwenswota haft eene Koma. Un jie sent welcome, om de Dinja han to brinjen, Äten no de Koma to brinjen. Un wan opp eemol somebody hia vondoag es un sajcht: "Mie fält groceries, mie fält Äten", jie kjennen lota met de Diakon räden, hinjen bie dän Information Desk. Un dan kjenn jie waut metnämen no Hus, wan jie hia sent un junt waut fält. De Diakon säd, wan doa waut mea toopkomen äwa de näakjste some Tiet es, waut doa hia woat jebrukt, ooda waut wie hia rutjäwen, dan woaren see daut rutjäwen no, veleicht no Kjinjaheims ooda Städen, wua daut needich fält. Soo brinjt dise groceries nenn, wan jie haben vondoag noch nich waut metjebrocht, ooda waut jieda Sindach op sent, daut jie kjennen waut Äten hia hanbrinjen. Dise Wäakj fangt de Jugend wada aun met äare Jugendstund aun Medwäakj. Soo, dise Wäakj Medwäakj es wada Jugendowent. Un doa sent een poa noch groote Dinja, waut doa changen. Eent es de Klockentiet, daut fangt Klock 7 aun bat haulf 10. Soo, moakj junt daut, Klock 7 fangt daut aun, ea jlikj wia daut haulf 8. Oba nu es et Klock 7 bat haulf 10. Un soo, waut de Youth Leaders hia doonen, dee haben de gaunze Service omjeendat. Soo, wan jie nu woaren trigjkomen aun Medwäakj, daut woat een niea Service sennen, daut woat aundasch jerant woaren, es waut daut bat hia es. Soo, de Youth Leaders, dee fangen aun met junt toop small groups to doonen, kjliene Gruppen to haben, hia aun Medwäakj. Un soo, de Service woat een bät aundasch sennen, oba ekj hieed vondoag some details, woo daut woat aufranen. Mie es daut sea gootlich. Soo, hoolt junt nich trigj, komt doa han, daut woat bloos eene goode Tiet sennen, daut woat krakjt soo sennen, soo aus ea, daut woat some Äten sennen un Games un veschiedne goode Tieden, Dinja, wua jie daut kjennen doonen. Un dan no däm woaren de kjliene Gruppen sennen. Soo, mie es daut goot, waut jie doa es, daut soo plonen, Youth Leaders un de Youth Leaders, dee froagen fa junt Elren, daut jie woaren bäden fa de Youth un fa de Eventos, waut aun Medwäakj sent. Wie wellen aule haben, onse Jugend, dee saul wausen, jeistlich wausen, onse Kjinja sellen wausen, un bät bloos doafäa, daut et woat eene goode Tiet sennen, eene oppbuende Tiet sennen doa, un eene Tiet, wua jie kjennen lots of fun haben, wua daut safe es, wua daut secha es, un bloos daut jie woaren wausen en jun jeistlichet Läwen. Soo, daut fangt dise Wäakj Medwäakj, Klock 7 aun. Un noch een Announcement hia fa Februar. En Februar dan komen Victor Mortis un siene Fru, dee komen häa un hee woat een finanziella Curso jäwen hia es dit. Soo daut es Februar dän 9. bat dän 10. Un soo, doa woat lota woaren mea Details sennen. Doa sent uk waut mea Details en de Bulletin, wan jie aun jun Phone kjrieen, ooda wan jie wellen lota eene Kopie oppikjen, kjenn jie daut uk. Oba moakt aul Plons fa daut, fa dän ieeschten Deel en Februar, waut wie dise Jast hia haben. Wie haben een Video hia, waut wie woaren spälen, een Announcement. Un dit es von Dov Wieb, von 67, Dov Wieb, un see sent väl en de Boaj, un see doonen doa Missionoabeit en de Boaj. Un woaren een Video seenen, un dan no däm woat hee ons noch een bät vetalen, waut doa aunjeit en de Boaj. Hia es de Video. Ons freit daut, daut Dolf Wiebe un siene Fru hia vondoag met ons toop sent. See sent von Steinreich. Wie wellen bloos een Applaus jäwen, wan hee nopp kjemt, noch een bät vetalt. Pas opp. Nu woat ons hia bloos noch een Mic fält. Sound guys, wua haud jie dän jeloten? Oh, there we are. Thank you. Okay. Nu haud ekj hia een Mic nich, oba wia väl scheena. Oba waut Jacob deed, hee deed ieescht miene Adress changen, oba hee neem daut aul wada trigj. Ieescht säd hee, ekj wia von Campo 67, daut stemt nich. Ekj sie von Campo 38,5, doa wua ekj, miene Famielje wont. Un wie haben doa enne Boina eene Städ, wua wie wonen, daut heet joa Wagé, doa haben wie uk ons ieejnet Hus, waut de Indiauna ons doa jebut haben. Un ekj deed mol mie entscheiden, waut ekj wull. Lorenzo, dee fruach mol, waut von Mennonit well mol eene Mission aunfangen un gonen wieda wajch un doonen Gott sienen Roop foljen. Un ekj sie eena von dee, waut Gott sienen Roop foljen deed. Un hee säd dan: "Häft mol de Haunt opp, wäa doa aula well gonen." Un ekj hoof miene Haunt opp un ekj kjikj mie rom. Un daut wieren ekj un Isaac Thiessen un Hans Friesen, waut de Haunt hauden oppjehowen. Un ekj jleew, de aundre hauden aula nich vestonen, waut hee meend. Un ekj sie Gott sea dankboa fa daut hee haud een Roop fa mie un hee wees mie mol de Hal em Droom un woo de Indiauna en de Hal wieren. Un hee latst een Dach bejäajend ekj de nämelje Indiauna doa un dee hilden mie doa opp un met de Intention, daut see wullen mie äwafaulen. Un von doa wort ekj daut Enj, wia een sea jeistlicha Hunga un ekj foljd dän Roop. Un wie haben eene Kjoakj aunjefongen, wie fungen dan aun aun 2010 met eene Kjoakj. Un wie fuaren wieda wajch, daut schauft sea goot. Un ekj well junt bloos sajen, daut nu derch dee Kjoakj, waut wie domols haben aunjefongen, nu haben wie doa eene väl jratre Kjoakj jebut. Isaac Thiessen, dee jeef mie een presupuesto, woo dee daut kjeem, eene fresche Kjoakj buen. Un doa sie jie een Poat von, haben doa Deel aunjenomen un dankscheen fa june Unjastettunk, daut jie unjastett haben. Un met Oabeida un soo wieda. Un waut jie hia nu seenen deeden, wie neemen eene Tiet aum Aunfank, un dan neemen wie bat 21, bat 25 Oabeida met, wan wie de Somma Bibelschool hauden, soo daut. Un nu haben wie daut gaunz aundasch jedonen. Nu haben wie daut aul soo väl foadich, daut wie haben dree, vea Oabeida, waut wie von hia metnämen doonen un schaufen doa wieda un doonen daut bloos äwaseenen un brucken äare ieejne Menschen, om daut doa wieda dreien, daut see met äare Sproak äare Menschen lieren doonen. Un wie haben doa fief Pastores, waut wie doa nu aul haben. Un von onse Kjoakj ut, met dee fief Pastores un ekj, ekj doo äwaseenen äwa vea Städen, waut daut Evangelium verwoats kjemt. Un ekj sie äare Liera. Un wie haben an jelieet derch de Bibelschool en Kriel, derch Hochkum. Un wie komen sea fein wieda. Doa sent noch mol Dinja, waut doa soo noch mol een bät wäa dreien doonen, daut daut aulawäajen, daut daut hia, daut daut doa. Oba wie sent sea mootich doamet un sea dankboa fa dee Unjastettunk, waut von dise Kjoakj, daut jie met Jebäda unjastetten doonen, daut jie financial unjastetten doonen, daut jie met Personal unjastetten doonen. Mien Personal, waut doa methalpen foaren deit, daut es aula von dise Kjoakj. Un ekj haud daut Väarajcht dise Wäakj, un nu de latste Wäakj, daut Isaac Thiessen, ekj sie daut aus eemol een Missionsveträda, daut dee mol doa fua un kjikjt, waut wie doa schaufen doonen. Dee woat mie noch wada Rot jäwen kjennen. Ekj sie, daut es wuarom ekj väl Menschen enloden doo, om ons Rot to jäwen. Un hee jeef mie dän Rot. Soo wie doa wullen wajchfoaren, nu haft hee mie jemoakt, met de Pickenschaufel to schaufen. Soo, daut es fein, daut es sea goot. Ekj haud daut niemols jedocht, waut hee mie doa fa Rot jäwen deed. Un daut wie bloos, wie hauden too väl Ieed aun de Kjoakj nomen, daut es eene blajchende Kjoakj von buten. Un dee Ieed mott doa wieda, om daut daut nich woat verrosten. Soo, ekj sie sea dankboa fa Isaac, daut hee mie daut sajen deed, wiels dee Kjoakj, dee saul doa Joaren stonen, nich bloos Doag. Un ekj sie bloos sea mootich met junt un dankboa fa daut, waut jie doonen fa ons. Un daut wie kjennen verwoats kjikjen, wieda met Personal von hia, waut ons daut fälen deit, daut jie sajen jo un nich sajen nä. Un wie wellen Gott sienen Roop foljen. Soo aus ekj hia sajen deed met de Elren, soo jeit mie daut, wan ekj Gott sienen Roop nich foljen woa, woo sellen miene Junges dan Gott sienen Roop foljen? Un soo aus wie doa schaufen doonen uk, un dee Taromaras, aus dee doa räden doonen un prädjen doonen, mank äa Volkj, ekj kaun aul väl von daut vestonen. Un von doa, wua see en äare Sproak deeden aunfangen to prädjen, funk daut aun to wausen. Un ekj sie soo froo un dankboa, daut ekj Gott sienen Roop jefolcht hab un daut see Gott sienen Roop foljen doonen un daut wie kjennen soo doa wieda wajch gonen. Un Menschen, ekj well junt, Jeschwista, ekj well junt bloos sea Moot toospräakjen. Wan jie Gott sienen Roop seenen un feelen, hoolt junt niemols nich trigj. Ekj wia soo driest un jinkj rut, onen daut eene Kjoakj hinja mie stunt. Ekj säd väa om, waut fa eene Kjoakj woat mie noch mol aunnämen? Waut fa eene Kjoakj woat mie rutschekjen? Ekj well soo jieren Gott sienen Roop foljen. Hee haft mie dän Droom jewäsen. Em Droom jewäsen, waut ekj doonen sull. Un Kjennich schekjt mie rut. Un ekj weet nich goot wuarom. Ekj sie een bät rebellisch. Un ekj kunn daut nich vestonen, daut wie nu noch mol eene Missionsoabeit jäwen kjennen. Un Isaac Thiessen sajcht emma, goot daut Petrus soon Driesta jewast es un du best uk dee. Un ekj sie eenjemol een bät proowd doamet, un eenjemol schäm ekj mie met, daut ekj soo leicht ensaten doo. Oba wia ekj mol nich jegonen, onen daut mie see rutschekjen deeden, wudden dise Menschen aula han Jesus aunjenomen? Nä, dee wudden nich han. Nu hab wie eene gaunze Häad Christen, jetaufte Menschen, wua wie, ekj wia driest un folj Gott sien Roop un ekj doo dän noch wieda foljen. Isaac Thiessen wundat sikj, un daut soo väl Junges, waut doa de Flint metdroagen, wua wie derchreisen, un daut dee mie aula soo schaftich bejreessen. Jeschwista, wan du west Frind han, dan motst du een Frint sennen. Un wan du west Gott sien Roop foljen, un du west han, diene Kjinja sellen dien Roop foljen, un dee sellen die jehorchen, dan doo du Gott jehorchen, un dan woaren diene Menschen die uk jehorchen. Soo, ekj sie sea mootich un kjikj forwards met onse Mission doa un sie dankboa fa waut wie doonen kjennen, un doo mie doamet proowen met waut wie doa doonen kjennen. Wie han ons ieejnet Hus doa, wie han doa een Jasthus, daut es noch nich Numma eent, oba daut, jie wellen uk jlikj enne Boajen foaren un läwen doa en Cinco Estrellas. Wan jie doa han foaren doonen, doa woa jie en Miles de Estrellas wonen. Wan jie doa daut Jesecht opphäwen doonen, hay miles de estrellas. Doa sent nich bloos cinco estrellas. Soo, ekj wensch junt sea Gott sienen Säajen un Moot, daut jie Mission wieda unjastetten doonen. Un Johnny Voss fruach ieescht, aus ekj wull metfoaren, aus daut soo wia, daut ekj wull em 19 met am metfoaren. Un ekj grabbeld een bät äwa un ekj wull nu sajen, jo, ekj well. Wua wie, ekj mott noch mol jemaunt, wua enne Städ foaren, miene Tank fresch oppfellen. Wan ekj nich woa mie oppfellen loten, dan kaun ekj uk nich utjeeten. De Tank mott jefelt, om wieda to jäwen. Wie motten ons een Jeist loten un ons oabeiden, om jeistliche Erfellunk to kjrieen, om eene jeistliche Gow wieda to jäwen. Wan wie ons nich erfellen loten, dan kjenn wie nich wieda jäwen. Soo, wie motten nämen toom jäwen, Gott leewen un Menschen deenen. Ekj wensch junt aula Gott sienen Säajen un siet mootich, wan jie aunwoaren doonen, daut irjentwäa rutjeit un daut irjentwäa eene Oabeit, wan jie daut uk fa schlajcht aunseenen, rät doawäajen goa schlajcht. Denkjt doa ieescht äwa un unjasieekjt daut doa. Un ekj sie dankboa fa dee, waut hia jewast sent. De Jud, dee wia doa aun Semana Santa, un jie sent nu aul wada enjeloden, daut jie doa woaren sennen aun Semana Santa. Wan uk nich aula, oba een Gruppje well ekj doa han, daut dee doa sellen sinjen, spälen komen. Wie han soo väl Menschen jewonnen doaderch, daut see seenen kjennen, ons komen see hia uk noch mol väasinjen un väaspälen. Daut sent sea bleede Menschen. Oba wan dee junt ieescht woaren bekjanen, dan woa jie dee wieda kjanen lieren. Wan ekj doa sie, to mie sent dee nich mea bleed. Un wie han hia eene Dochta, dee es jekomen hia studieren. See well Medizin studieren, see well wieda lieren, see well Jeburten besorjen lieren un soo waut es daut. Un mie freit daut, daut wie han dee kunt unjastetten met Prepa un aul soont es daut. Un dee hab wie hia en onse Med. Un ekj wudd froagen, Pimenia, ¿quieres ponerte de pie nomás pa que sepan? Dit es een Mejal, daut kjikjt too wiet wajch. Gott säajen met junt. Ekj wudd bloos froagen, daut jie wudden oppstonen. Wie wellen am unjastetten em Jebäd. Ekj woa een Jebäd doonen. Un jie kjennen, wan jie wellen, kjenn jie june Haunt opphäwen, utstrakjen no am. Wie sent bloos dankboa fa am, fa de Oabeit, waut hee deit. Amen. Dankscheen, Gott, fa Duf Wiebe. Dankscheen, daut hee, wie sent dankboa vondoag, daut hee tru es to die un hee rutjeit un een Hoad es äwa dee, waut een Hoad fält. Gott, ekj bäd Beschitzunk äwa am, wan hee doa enne Boaj nenfoat, daut hee woat secha bliewen. Un ekj bäd, daut hee woat jesunt bliewen. Ekj bäd fa Jesuntheit. Ekj bäd, Gott, daut du woascht am fellen met dien Heilja Jeist, daut hee woat räden kjennen, daut dee, waut de Menschen fält doa enne Boaj, daut dee woaren wausen en äa jeistlichet Läwen, fa dee, waut die noch nich kjanen, daut hee woat met sien gaunzet Team toop kjennen un Licht sennen un daut Wuat kloa prädjen, daut see daut vestonen kjennen, daut see woaren no die komen. Dankscheen, Gott, fa waut du aul jedonen hast. Fa aul dee Menschen, waut aul die jefungen haben, Jesus, wie bäden bloos een Säajen äwa an, äwa de gaunze Ministry, daut see woaren bliewen bie wausen un daut see woaren aundre uk gonen vetalen, mea un mea Menschen woaren die kjanen lieren. Dankscheen, Gott, fa daut. Wie bäden bloos noch eemol een besondra Säajen äwa Duf Wiebe un siene Fru un de Famielje fa de Oabeit, waut see doonen. Un muchst du an bloos leiden en Weisheit un met an gonen en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, ekj wudd sajen, blieft biem Bäden fa ons. Wie brucken daut. Dankscheen. Blieft bloos een bät stonen hia. Pastor Steve, dee woat noppkomen, hee woat aunfangen met eene niee Rieej Bootschoften. Un dee Bootschoften, dee heeten: Dit es wäa wie sent. Vondoag woat hee räden aun Mission un ons Vehältnis met Gott. Goot, bloos een bät rom Menschen bejreessen un hee woat aunfangen hia met siene Stoff to prädjen. Goodemorjes, waut es et? Goot. Mie freit et wada hia bowen to sennen, daut ekj kaun prädjen un bät met junt vetalen un sajen, wäa wie sent. Soo aus Pastor Jacob aul säd, de näakjste fief Wäakj, woa wie en dise Series sennen, dit es wäa wie sent. Un soo, ekj woa de ieeschte vea Bootschoften, Dad woat de fefte. Un wie hopen un jleewen, daut dit woat ons aula toop trakjen aus Famielje, Kloaheit jäwen von wäa wie sent. Un daut wie kjennen mootich verwoats gonen en et niee Joa nenn un een Unjascheet moaken fa Jesus. Amen. Un soo, de Uasoak, wuarom wie dise Series derchgonen, es wiels wie haben jewossen aus Kjoakj, wie sent dankboa doafäa, Gott säd, hee wudd siene Kjoakj em Wausen hoolen. Un dit es siene Kjoakj. Un soo, dit latste Joa, soo aus Pastor Jacob latste Wäakj aul säd, wie haben een kjlien bät äwa 70 Menschen jewossen. Un soo, daut meent, daut een Schoof von ons sent nie. Een Schoof von ons sent hia noch nich sea lang jewast. Un soo, wie dochten soo, wie wellen mol een bät räden von wäa wie sent aus Kjoakj, om daut wie ons bäta kjanen lieren doonen. Un oba dit es nich bloos fa ons, dit es nich bloos wäa wie sent aus Lebenswasser, dit es wäa wie sent aus Christen. Un dit es woo wie verwoats gonen, dit es Gott sien Roop opp ons. Dit woat een bät dolla jerät sennen no dise Kjoakj, oba fa dee von junt, waut kjikjen doonen, waut horchen doonen, dit es fa aul dee von ons, dee Gott sienen Nomen aunbäden un am aunnämen aus ons Rada. Un soo, dit es wäa wie sent. Daut es, wua wie wellen von räden. Doa sent uk mea Menschen, dee haben jerät von Jliedaschoft un kjennen wie biegonen un soone Sachen. Un soo, wie dochten soo, wie wellen een bät räden von wäa wie sent, daut wie aula weeten, wua wie hangonen, daut wie kjennen aula dänselwjen Wajch rieten, soo to sajen, daut wie kjennen en Eenichkjeit verwoats gonen. Un soo, daut es, waut wie wellen doonen. Wie aus Elders, onse Kjoakj es äwa soo von de Grupp von Elders ooda Leidasch ooda Eltestasch, woo emma jie daut wellen nanen. Un soo, wie kjeemen toop un wie säden, woo kjenn wie onse valores, onse Wieeten, opp soon Wajch kloa moaken, daut Menschen daut vestonen kjennen. Un soo, daut es, waut wie haben jedonen äwa de latste poa Moonat. Un soo, dise näakjste fief Wäakj wellen wie onse Wieeten derchgonen. Opp Enjelsch es daut Wuat values. Wie wellen onse Wieeten derchgonen un sajen, dit sent de Dinja, waut ons wichtich sent, wiels wie feelen, soo aus Gott haft ons disen Roop jejäft. Un soo, Wieeten, waut meent daut Wuat? Daut es veleicht nich een Wuat, wua wie met bekaunt sent. Ekj must et anyway lieren, daut dit een Wuat wia. Wieeten, daut sent eenem siene Prinzipien un Benämen. En aundre Wieed, Benämen meent eenem sien Wajch von Läwen. Daut sent eenem siene Prinzipien un Benämen. Dit sent de Sachen, dee wie aus wichtich talen. Daut es, waut Wieeten sent. Dit sent de Dinja, waut ons waut wieet sent. Wieeten. Soo, daut es nich, daut wie nu aulahaunt Wieets haben en ons Läwen. Daut es nich, von waut wie räden. Wie räden von Wieeten. Onse valores, onse values. Un soo, dise näakjste fief Wäakj, woa wie dit derchgonen un seenen, waut some von onse Wieeten sent aus Kjoakj. De Uasoak, wuarom dit wichtich es, es wiels onse Wieeten, dee woaren sajen, wua wie hangonen un woo wie doa hangonen. Onse Wieeten woaren sajen, waut fa eene Kultua wie haben en de Kjoakj. Wan ekj von de Kultua räd, dan räd ekj von de Dinja, waut doa sent, oba waut doa to feelen gonen, oba eena weet nich, nä, wuarom es et soo, daut ekj feel dit, oba ekj weet nich, nä, wuarom. Wuarom doo ekj? Wiels de Wieeten, waut en de Städ sent. Een Exempel von dit es, wan eena en eene niee Städ nenjeit, wua eena nich met bekaunt es, un oba du jeist doa nenn un feelst fuaz een jewesset Dinkj, ooda dee doonen Dinja opp een jewessen Wajch, ooda ekj kaun hia bloos waut feelen, waut mie trakjen deit. Veleicht haft daut to doonen, wäajen de Dinja, waut see aus äare Wieeten haben. Een Biespel von dit wia ekj un Debbie, some Joaren trigj, fuaren mol no Houston en de States met onse Famielje toop. Dit es veleicht aul 7 Joa trigj. Un dan, wie hauden twee kjliene Kjinja dan. Un soo, wie wullen no een Restaurant foaren, bloos Fast Food, waut haustjet. Un soo, wie fuaren en eene niee Städ, wua wie noch niemols ea jewast wieren, oba dan kjanden wie bloos McDonald's. Un soo, wie wullen mol sest waut proowen. Soo, wie fuaren en eene niee Städ, daut heet sikj Chick-fil-A. Un I don't know aus jie dee Städ kjanen doonen, oba wie jinjen doa nenn un wie feelden waut. Dit es nich McDonald's. Dit es veschieden. Dit es aundasch. Wie wisten nich, nä, waut et wia, oba wie kunnen waut feelen. Un dan jinjen wie doa han un dan neemen see onse Order un säden see: "Jie kjennen junt aul gonen dolsaten, jäw mie mol dien Nomen, wie woaren junt daut Äten brinjen." Okay, dit es nich McDonald's. Soo, dan jinjen wie dolsaten un doa opp dän Desch, doa wieren Bloomen. Dit es nich McDonald's. Okay, lua wie doa un äwa däm kjemt hee doa met onsen Äten han. "Hey Steve, here's your meal. Hia es dien Äten." Hee haud noch mienen Nomen. Hee wist, woo wie heeten deeden. Wow, okay. Dan eet wie, schmakjt scheen. De Area fa de Kjinja wia sea fein rein. Un dan, aus wie doa sitten deeden un vetalen deeden, dan kjeem de Waiter noch eemol rom un säd: "Ekj kaun seenen, junt fält mea toom drinkjen, kaun ekj junt mea holen toom drinkjen?" Dit es nich McDonald's. Okay. Ons jinkj et scheen. Wuarom wia et soo staut? Wiels dee weeten, waut dee han en dän Restaurant. Daut Musikj, waut doa spälen deed, daut wia christliche Musikj. Wie kjanen de Leeda von enne Kjoakj. Wuarom deeden see daut soo staut? Wiels see han wesse Wieeten jesat un daut sajcht, waut fa eene Kultua daut jäwen woat en dän Restaurant. Dan, wie jleichten daut soo sea, wullen doa wada han foaren, Sindach kjeem rom, fua wie fresch doa han, wia too. Dit es nich McDonald's. Wie wieren too aun Sindach. See sent noch emma too aun Sindach. Wuarom? See sent Christen. Un see han Wieeten, un see sajen gaunz open frie: De Uasoak, wuarom wie too sent aun Sindach, es toom onse Oabeida Tiet met de Famielje jäwen un Tiet toom aunbäden. Daut es, wuarom see too sent. Interessaunt es et, wan du en een Restaurant-Business best, Sindach es dien jratsta Dach. Sindach es de drocksta Dach. Daut es, wua de Menschen aula tookomen, see sent too aun Sindach. McDonald's, dee sent de tweede von hechstet en ventas por año. Dee sent veleicht tweschen 2 un 3 Millionen Dolla fa jieda Restaurant, waut dee jieda Joa vekjeepen doonen. Chick-fil-A es too aun Sindach, gaunz drocksta Dach en de Wäakj, see vekjeepen mea aus 5 Millionen Dolla von jieda Restaurant. Wuarom? See han Wieeten un Gott säajent daut. See han Wieeten un Gott säajent daut. Soo wie säden, well wie mol von onse Wieeten räden, waut jleew wie aus Kjoakj? Un wiels Gott haft ons jesäajent, hee well ons wieda säajnen, wan wie ons Poat woaren doonen. Et es wichtich, daut wie en Eenichkjeit verwoats gonen. Un soo vondoag woa wie no twee Wieeten kjikjen, bloos hastich. Wie woaren nich kjennen sea deep en jieda een von dise nengonen, oba wie wellen dise rutjäwen, daut wie aula weeten, wua wie hangonen doonen. Un soo, et es nich wichtich, daut wie dit aula utwendich lieren, oba daut es wichtich, daut wie aun dit jleewen doonen un daut wie dit utläwen doonen en ons Läwen toop aus eene Famielje. Soo vondoag de ieeschte, wua wie von räden wellen, es Mission. Evangelism, Mission. Dit es een Dinkj, waut wie aus Wieet talen en onse Kjoakj. Un dit kjemt von Matäus Kapitel 28, Varsch 19 un 20. Wie sent bekaunt met de Varschen, väle von ons. Jesus sajcht to siene Jinja: "Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von däm Sän un von däm Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt." Jesus haft ons rutjeschekjt. Wie haben eene Mission aus Christen, wie haben eene Mission aus Lebenswasser. Jesus säd: "Got no de Welt. Moakt een Unjascheet. Sajcht an, wäa Jesus es, wiels Jesus es de Hopninj fa de Welt." Weet jie, vondoag dän Dach, doa sent soo väl Menschen, see läwen one Hopninj. Un oba Jesus es de Hopninj, wie wellen rutgonen un een Unjascheet moaken fa Jesus, Menschen no am wiesen. Un soo, dit es, wuarom wie hia foaken sajen en Lebenswasser daut. Dit es nich bloos, Lebenswasser haundelt sikj nich bloos om dit, waut en dise vea Wenj passieren deit. Dit, waut hia passieet. Nä, daut es jrata aus daut. Jo, dit es sea wichtich. Un wie wellen dit nich hinjaloten. Un wie wellen wausen en waut wie hia doonen. Un oba wie wellen nich vejäten, Jesus haft ons jeschekjt no de Welt. Jesus haft ons jeschekjt, een Unjascheet to moaken fa am. Daut interessaunte Dinkj es, de Kjoakj es jebut toom em Kjrich sennen. Wie sent em Kjrich. Wie haben von dit ea jerät. Oba en Matäus, aus Johanes dän Deepa kjeem, eene niee Bootschoft aunfunk to jäwen, waut en de Kjoakjen-Age nenleiden deed. Dit es, waut Jesus doa säd von Johanes, Matäus 11, Varsch 12. Von dan aus Johanes prädicht bat nu, es daut Himmelrikj emma wada met Jewault aunjegräpen worden, un dee, dee doa Jewault eewen, nämen daut aun. Jesus rät von Jewault, hee sajcht, dän Himmelsrikj haft to doonen met Jewault. Wie sent em Kjrich. Von dan aus Johanes dän Deepa kjeem, Kjeem Menschen jäajen Gott sien Rikj met Jewault. Un oba wie gonen väawajch en sienen Nomen, en Jesus sienen Nomen. Dan go wie wieda de Lenj en de Jeschicht. Dan kjemt doa een Dach, wua Petrus met Jesus räden deed. Un Jesus fruach Petrus: "Wäa jleefst du, daut ekj sie?" Petrus sajcht: "Du best dän läwendjen Gott sien Sän." Dan sajcht Jesus no Petrus, Kapitel 16, Varsch 18: "Un ekj saj die, du best Petrus, un opp disen Steen", disen Steen es de Woarheit, waut Petrus jrod säd, daut Jesus de läwendja Gott sien Sän es. "Opp disen Steen woa ekj miene Jemeent buen, un de Puaten von de Hal woaren dee nich äwaweltjen." Jesus säd: "Ekj woa miene Kjoakj buen, un dee woat jäajen de Puaten von de Hal gonen. De Kjoakj woat nich stonen bliewen, de Kjoakj woat väawajch gonen en Kjrich." Wuarom? Wie sent jebut fa Kjrich. Jesus haft ons rutjeschekjt. Hee säd soogoa: "De Puaten von de Hal woaren nich äwaweltjen." Puaten, dee moven nich. Puaten, dee bliewen stonen. Un soo hia sent Puaten von de Hal, un daut Bilt, waut Jesus ons hia jeft, es de Kjoakj kjemt jäajen de Puaten von de Hal, brakjt dee op un nemt Menschen doa rut met Jewault, un dan Gott rat dee un brinjt dee en sien Kjennichrikj nenn. Von Diestren rut em Licht nenn. Daut es, waut Jesus hia sajcht. Hee sajcht, siene Kjoakj woat väawajch gonen. Wie sent jemoakt fa Kjrich. Jesus jeft siene Jinja Autoritäet un Krauft äwa de diestre Macht. En Lukas Kapitel 10, Varsch 19. Kjikj mol, ekj hab junt de Krauft jejäft, opp Schlangen un Skorpionen rom to kjlunjen. Schlangen un Skorpionen, dee repräsentieren beese Machten, Dämonen. Hee sajcht, ekj hab junt de Krauft jejäft, opp dee rom to kjlunjen un äwa de Fient siene Jewault to stonen, un junt woat daut nuscht schoden. Jesus haft ons de Krauft jejäft. De Kjoakj saul väawajch gonen en sienen Nomen. De Kjoakj es rutjeschekjt en sienen Nomen. Wie wellen hia nich bloos maklich bliewen en een Jebied. Wie wellen rutgonen un een Unjascheet moaken fa Jesus. Daut es, wuarom wie sajen, een Dinkj, waut ons wieet es, es Mission. Wie wellen nich bloos stonen bliewen. Wie wellen väawajch gonen. Jesus jeft ons Krauft wieda en Vespräakjungen en Aposteljeschicht 1, Varsch 8. Oba wan de Heilja Jeist äwa junt komen woat, woaren jie Krauft kjrieen, miene Zeijen to sennen en de gaunze Welt, sajcht hee. Wie haben Krauft jekjräajen, wie sent jebut fa Kjrich. Wie sent jebut fa Kjrich. Wie woaren väawajch gonen. Oba doa sent maunchmol Tieden, wua eene Kjoakj aunfangt to stoawen, wan wie dit vejäten doonen. Un soo, waut moakt eene Kjoakj doot? Wie wellen nich eene doodje Kjoakj sennen, oba waut moakt eene Kjoakj doot? Een Dinkj es, wan wie bloos luren, daut de Welt woat no de Kjoakj komen. Wan wie hia sitten un luren un hopen, daut see woaren no ons komen. Waut sajcht Jesus? Got, sat junt dol un de Welt woat no junt komen. Hee sajcht, got no de Welt. Got no aule Velkja. Wan wie bloos sitten un luren, dan fangen wie aun to stoawen aus Kjoakj. Noch een Dinkj, wan wie wellen haben, daut de Kjoakj kjlien blift. Stal die mol väa, aun Pinjsten, dän Dach, wua de Heilja Jeist kjeem, worden 3000 Menschen jerat en een Dach. Stal die mol väa, wan de Jinja de Enstalunk hauden jehaut: No, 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 no. Wie haben aul 50. Daut es goot jenuach. Dee hauden actually 120. No, wie kjennen noch jieda een. Wie wellen nich mea. Wie wellen nich haben, daut de Kjoakj wausen deit. Nä, Jesus sajcht, got no de Welt. Got no de Welt. Moakt Lielinja. Wan wie de Enstalunk haben, daut, nä, nu es goot, nu es jenuach, nu woa wie daut soo stell hoolen, nich mea, nich mea, nich mea. Dän Dach fangen wie aun to stoawen. Wuarom? Wiels ons Mission es toom väawajch gonen, nich toom stell hoolen. Ons Mission es toom moven, nich toom stonen. Woo kjennen de Puaten von de Hal twei gonen, wan wie hia stonen bliewen un nich jäajen dee komen? Daut es onmäajlich. Jesus haft ons rutjeschekjt. Waut es noch eene Uasoak, wuarom Kjoakjen doot gonen? Wan wie jleewen, daut de Kjoakj bloos eene sechre Städ es, ons to beschitzen von de schlajchte Welt. Doa buten es de schlajchte Welt, hia bennen sent wie aules feine Menschen, woa wie ons hia mol trafen, ons daut hia loten scheen gonen, toom ons beschitzen von de schlajchte Welt, wiels wie wellen nich haben, daut dee ons opp eemol wee doonen. Stal die mol väa, wan een Launt soo staut wudd em Kjrich schaufen. Nä, wie bloos hia bliewen, wellen nich rutgonen, wellen nich rutgonen, kjennen opp eemol wee doonen doa buten. Wie bloos hia bliewen. De Kjoakj es niemols oppjestalt, om daut wie bloos woaren maklich irjentwua en eene Stow sitten un ons soo loten scheen gonen. Nu, ekj jleich en eene Stow to sitten un mie daut loten scheen gonen. Oba daut es jrata aus daut. De Tiet, waut wie hia toop haben, es toom ons reed moaken, toom rutgonen. Wie wellen nich jleewen, daut dit nu aules om ons jeit un daut wie woaren maklich sennen. Nä, wie wellen rutgonen un een Unjascheet moaken fa Jesus en de Welt. Noch eene Uasoak, wan wie aula jleewen, daut de Näakjsta daut doonen woat, dan fangt hee aun doot to gonen. Nu, wie woaren hia aula sitten un hopen, daut Duf Wieb deit siene Oabeit un hopen, daut Lorenzo deit äare Oabeit doonen. Un oba wie sitten hia, tranquilo. Hopentlich deit jana daut. Jesus haft ons rutjeschekjt, hopentlich deit jana daut. Un wie sitten hia aula un hopen, daut jana daut deit. Kjeena deit daut dan, fangt hee aun to stoawen. Nä, wie woaren sajen, weetst du waut, wie woaren wieda wajch gonen, wie woaren ons Poat doonen, wie woaren Poat sennen von waut Gott siene Kjoakj to jeroopen haft. Un daut latste es, wan wie vejäten, de Kjoakj fangt aun doot to gonen, wan wie vejäten, woo hopninjsloos de Mieeheit von de Menschen sent, un daut de eensje Hopninj fa de Welt es Jesus. Jeschwista, wie woaren daut niemols vejäten. De Jefoa es doa, daut wie jerat woaren un daut Dinja aunfangen, some Dinja en ons Läwen fangen aun bäta to gonen, un dan opp eemol vejät wie, daut doa actually eene Welt es, waut one Hopninj es. Wie vejäten daut un wie woaren maklich en onse Sett. Wie woaren daut nich vejäten. Wie woaren daut behoolen, daut Jesus haft ons jerat, Jesus haft ons Hopninj jejäft, wie wellen daut wieda droagen. Wie wellen daut nich bloos fa ons selfst hoolen. Wie woaren rutgonen, wie woaren een Unjascheet moaken fa de Welt. Un soo, een von onse Wieed, soo aus ekj aul säd, es Mission. Oba wie wellen nich bloos Mission sajen. Wie dochten soo, wie wellen ons een poa Sauzen toopstalen, woo wie dit sajen kjennen, daut et kloa es, waut wie meenen. Soo, waut wie säden es, wie woaren de Welt fa Jesus jewennen. Jesus es de Hopninj fa de Welt. Wie woaren de Welt fa Jesus jewennen, wiels Jesus es de Hopninj fa de Welt. Waut wie hia doonen aun Sindachsmorjes haundelt sikj om Jesus, nich om ons. Hee es de Hopninj fa de Welt. Wie woaren de Bootschoft wieda rieekjen. Un soo wie säden, wie woaren. En aundre Wieed, wie, ekj, jieda een von ons. Wie woaren nich sitten un luren, daut jana daut deit. Wie woaren. Wie woaren de Welt, daut es jrata aus bloos waut en dise vea Wenj es, daut es hia, oba daut jeit uk rut. Wie woaren de Welt fa Jesus jewennen. Nu, ekj weet, wie sent nich de eensje, waut dit doonen. Doa wie bräden von waut hee doa deit. Wie wellen am halpen un unjastetten. Doa sent mea, mea Christen, waut halpen doonen. Oba wie woaren ons Poat doonen. Wie woaren de Welt fa Jesus jewennen. Daut es waut Jesus säd. Hee säd: "Got rut no de Welt un lieet an von wäa hee es." Wie woaren et doonen. Wiels Jesus es de Hopninj fa de Welt. Jesus es waut de Welt sieekjt, oba see weeten daut nich. Jesus es waut de Welt fält, oba see weeten daut nich. Paulus sajcht: "Woo kjennen see jleewen, wan kjeena prädjen deit? Woo kaun eena prädjen, wan kjeena jeschekjt es?" Wie sent jeschekjt von Jesus, om de Welt jewennen fa am. Dit es een Dinkj, waut ons wichtich es. Dit es een Dinkj, waut wie utläwen wellen aus Kjoakj. Dit es wuarom wie some von de Dinja doonen, waut wie doonen. Bootschoften rutschekjen, Missionoaren unjastetten, rutgonen selfst un een Unjascheet moaken en de Welt. Wie wellen daut wieda doonen. Wie wellen daut wieda doonen, wiels wie jleewen, wie sent jeschekjt. Noch een Dinkj, waut ons wichtich es, es Vehältnis met Gott. Daut wie Gott perseenlich kjanen. Weet jie, väle von ons komen veleicht von een Hinjagrunt, wua dit nich soo sea bekaunt es, daut wie Gott perseenlich kjanen. Jo, wie weeten, wäa hee es, un sent bekaunt met some von de Jeschichten, oba Gott kjanen? Dit es een Dinkj, waut ons sea wichtich es. Dit es wuarom wie soo prädjen doonen, soo aus waut wie doonen. Dit es wuarom wie opp Plautdietsch doonen, waut wie doonen. Wiels wie wellen han, daut wie aus plautdietsche Menschen hauptsächlich, daut es ons ieeschten Roop, daut wie woaren Gott perseenlich kjanen. Woo kaust Gott kjanen, wan du nich sien Wuat kjanst? Un soo, wie wellen daut opp Plautdietsch doonen, ons Plon es daut wieda to doonen. Weet jie, Gott well een Vehältnis han met ons. Reema 5, Varsch 8 sajcht et sea kloa. Oba Gott wees, woo goot hee ons wia, en däm daut Christus fa ons stoawen deed, aus wie noch Sinda wieren. Aus wie noch nuscht von am wullen han, aus wie noch nuscht wullen weeten von Gott, aus wie noch gaunz jäajen am wieren, hee kjeem un storf fa die un fa mie, wiels hee wull Jemeenschoft han met ons. Gott well ons kjanen. Ekj jleew, daut es kloa. Wie seenen wieda en Psalm 63, Varsch 2. David rät hia no Gott un hee sajcht: "O Gott, du best mien Gott. Un ekj, dän ekj sieekj, miene Seel darscht no die, mien Kjarpa haft een Velangen no die, soo aus utjedräajet Launt no Wota haft. David sajcht hia: Gott, du best mien Gott. Nich bloos miene Elren äa Gott, nich bloos mien Prädja äa Gott, nich bloos onse Kjoakj äa Gott, du best mien Gott. Mie darscht daut no die, sajcht hee. Dit es perseenlich. David rät hia von een perseenlichet Vehältnis met Gott. Daut es wichtich, daut wie daut haben, wiels Gott well Vehältnis met ons. Oba wie haben maunchmol dän Trubbel, besonda von wua wie rutkomen, väle von ons daut, wan wie von Gott räden, dan daut ieeschte Dinkj, wua wie aun denkjen doonen, es bloos eene gaunze Räj List, eene gaunze List von Räajlen. Dit un daut un jant un dit un daut un jant. Jesus haud dänselwjen Trubbel. Jesus haud disen Trubbel en Matäus, Kapitel 15, Varsch 1. Hee rät hia no de Farisäa. Jesus rät hia, okay, dan kjeemen Farisäa un Schreftjelieede von Jerusalem no Jesus un see säden: Wuarom hoolen diene Jinja sikj nich aun de Eltestasch äare Väaschreften? Un soo see komen nu jäajen un sajen: Waut jie doonen, daut stemt nich met waut ons Eltesta sajcht. Waut see nich säden es: Waut jie doonen, daut stemt nich met Gott sien Wuat. Nä, waut jie doonen, daut stemt nich met waut de Eltestasch ons sajen. Daut es waut see hia haben jesajcht. Wiels see wauschen sikj nich de Henj, ea see äten. Maun. Nu, ekj jleew daut es fein, Henj to wauschen ver Äten. Ekj hop, jie doonen aula uk. Oba miene Radunk es nich aufhenjich von daut. Un diene uk nich. Daut es waut hia de Trubbel es. Soo see komen jäajen Jesus un sajen: Waut es met junt oajch? Wuarom doo jie daut? Onse Eltestasch haben oba aundasch jesajcht. Hab jie dit mol jehieet, ooda von soon Stekj jehieet? Jeft äwen soon Stekj mank ons Dietsche. Okay? Varsch 3, un Jesus sajcht, un hee säd to an: Un wuarom sat jie Gott siene Jebooten aun Sied, daut jie june Väaschreften hoolen kjennen? Jesus kjemt trigj aun un sajcht: Wuarom sat jie de Bibel to Sied un bloos june ieejne Räajlen horcht jie? Waut es met junt oajch? Weet jie, dit es een Trubbel, äwen mank ons vondoag. Un soo, dit es een Dinkj, waut ons wichtich es. Wan wie räden von perseenlichen Vehältnis met Gott, dan räd wie von daut wie am woaren kjanen, nich bloos siene Räajlen ooda Jebooten ooda waut emma, ooda onse ieejne jemoakte Räajlen ooda Jebooten. Wie räden von een perseenlichen Vehältnis. See gonen wieda en Varsch 7. Jesus sajcht to an, hee haft emma strenje Wieed fa dise Junges. Jie Heichla, de Profeet Jesaja haft von junt gaunz rajcht jesajcht. Hee säd: Dit Volkj ieet mie met äare Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Waut well Gott? Äa Hoat. Vehältnis. Jemeenschoft. Hee well die kjanen lieren. Hee well weeten, daut du am kjanen deist. Un daut du horchen deist, aus Jacob aul säd, daut du nochmol no Gott kjemst un sajchst: Waut west du vondoag doonen? Papa, waut doo wie vondoag? Hab wie Vehältnis? Ooda es diene Jemeenschoft met Gott bloos soo deep aus de Räajlen? Daut es nich waut Gott well. Hee sajcht hia wieda: Oba vejäfs deenen see mie, wiels waut see lieren, sent bloos Menschenjebooten. Strenje Wieed. Jesus säd daut, dit Volkj, dise Farisäa, dise Schreftjelieede, dise Juden, waut an hinjaraun gonen, aules waut see lieren, daut es aules bloos Menschenjebooten. Aules bloos Menschenräajlen. Un hee sajcht, daut es vejäfs. Helt nuscht aun. Wuarom? Hee well dien Hoat. Hee well dien Hoat. Un soo, dit es een Dinkj waut ons wichtich es. Daut wie woaren een Vehältnis haben met Gott. Daut wie woaren Jemeenschoft haben met Gott. Wiels Gott well dien Hoat. Gott es nich hinjaraun, daut wie aul de Räajlen onbedinjt nofoljen, waut wie ons selfst utdenkjen doonen. Jo, hee haft Woarheit en sien Wuat. Jo, hee jeft ons Leidunk en sien Wuat. Oba weet jie, de Trubbel es maunchmol daut, wie nämen daut un dan go wie noch 10 Staup wieda un doonen aul onse ieejne Jebooten un Ideeen doabie schmieten un sajen: Dit es wäa du motst sennen. Jesus sajcht, daut sent bloos Menschenjebooten. Daut sent bloos Menschenräajlen. Helt nuscht aun. Daut helt nuscht aun. Un soo, Eent von onse Wieeten es Verhältnis met Gott. Oba wie säden, wie wellen daut soo steit sajen. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well Verhältnis, nich bloos Menschen räajlen. Dit es wäa wie sent. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well Verhältnis, nich bloos Menschen räajlen. Nich bloos eene lange List, wua du sajchst, jo, Kjoakj jefoaren, jo, Bibel jeläst, jo, jebät, jo, soo es dit aunjetrocken, jo, soo es dit. Daut es nich, daut daut schlajchte Dinja sent. Wie woaren daut nich oajch vestonen. Oba wan wie jleewen, daut daut dän Wajch es, daut Gott ons aunnämen woat, dan sent wie vebiestat. Daut es waut de Farisäa jleewden. See jleewden, see musten sikj de Henj wauschen ver Äten, dan wudd Gott an aunnämen. Es et goot, Henj to wauschen ver Äten? Secha. Daut es een goodet Dinkj. Wie woaren daut wieda doonen. Oba et es nich, daut Gott ons dan aunnemt, wan daut. Hee jeft ons Radunk, wan wie aun am jleewen doonen. Wan wie met onsen Mul bekjanen, daut hee dän Heilaunt es, dan jeft hee ons siene Radunk. Reema 10, Varsch 9 un 10 sajcht daut soo staut. Wan du met dien Mul bekjanst un en dien Hoat jleefst, daut Gott Jesus von dän Doot oppwakjt, dan woascht du seelich. Dan woascht du seelich. Nich hopentlich, nich veleicht, dan woascht du seelich. Un soo, wan wie ons nich eene gaunze List voll Menschen räajlen, oppflieen un sajen, dit es woo wie woaren Gott kjanen, dit es woo wie woaren ons ver Gott hanstalen met onse gaunze List, daut hee ons woat aunnämen. Nä, daut woat niemols halpen. Wan wie dän Gloowen ieescht han, dan schält een Läwen doarut. Jo, wie han een Läwen. Oba daut es nich dän Wajch, woo Gott ons aunnemt. Un soo, wie woaren Gott perseenlich kjanen. Hee woat ons Gott sennen. Daut wie kjennen sajen, soo aus David säd: "O Gott, du best mien Gott. Du best mien Gott." Wie woaren Gott perseenlich kjanen, wiels Gott well Verhältnis, nich bloos Menschen räajlen. Nich bloos Menschen räajlen. Dit es wäa wie sent. Wie woaren dit doonen. Un soo, dit sent een poa von onse Wieeten. Dit sajcht ons aus Famielje, waut ons wichtich es. En ons Heim, ekj un miene Fru, wie proowen onse Kjinja to lieren de Dinja, waut ons wichtich es en onse Famielje. Un wie proowen an to lieren de Dinja, waut onse Wieeten sent. Soo aus Respakjt un met Menschen goot haundlen un met dien Brooda un met diene Sesta, wan du sharing deist. Un soone veschiedne Dinja. Un soo, dit es een Dinkj, dit halpt ons aus Kjoakjenfamielje, wan wie dit derchgonen un sajen, dit es waut Gott fa ons haft. Dit es sien Roop opp ons. Oba soo aus ekj aul säd, dit es nich bloos fa ons aus Kjoakjenfamielje. Dit es fa jieda eena, waut sajcht, Jesus es mien Heilaunt. Jesus es mien Har. Dit es woo hee ons beroopen haft toom läwen. Un soo Gott well Verhältnis. Wie woaren perseenlich een Verhältnis han met Gott. Gott well Verhältnis, nich bloos Menschen räajlen. Un wie säden uk, wie woaren de Welt fa Jesus jewennen. Jesus es de Hopninj fa de Welt. Wie woaren niemols vejäten, daut aules waut wie doonen, es fa am un derch am un siene Krauft. Daut es nich fa ons. Daut es nich fa onse Ea. Daut es nich toom ons oppbuen. Daut es nich toom daut Lebenswasser bekaunt woat en de Welt. Nä, wie wellen nich dän Nomen von Lebenswasser rutschekjen. Wie wellen dän Nomen von Jesus rutschekjen. Wiels Jesus es de Hopninj fa de Welt. Amen. Un jieda een von ons, daut wie dit perseenlich aunnämen, nich bloos daut wie aus Kjoakj dit doonen, oba daut jieda een von ons, wua wie wonen, wua wie schaufen, met onse Famielje, met onse Frind, daut wie een Licht sent fa Jesus, daut wie een Unjascheet moaken fa Jesus, daut wie sienen Nomen vekjindjen doonen un daut Menschen en siene Famielje nenjebrocht woaren. Wiels hee es de Hopninj fa de Welt. Hee es de Hopninj fa de Welt. Dit es wäa wie sent. Dit es wäa wie sent. Wie woaren wausen en dit aus Famielje. Wie woaren em Gloowen wausen. Wie woaren mootich wieda wajch gonen un een Unjascheet moaken fa Jesus en dise Welt. Amen. Wie woaren oppstonen un wie woaren bäden. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die, daut du ons jeroopen hast. Ekj dank die, daut du ons kloa sajchst en dien Wuat de Dinja, waut die wichtich sent, daut wie dee kjennen ons de Dinja wichtich moaken. Ekj bäd, Jesus, daut du wada ons Leida woascht sennen. Daut onse Hoaten woaren trajchtjedreit sennen no die. Daut aul dee Dinja, waut wie doonen, fa die sent, jieda een von ons, aus wie von hia sent ooda aus wie hia Jast sent, wua emma wie wonen doonen, daut wie woaren een Unjascheet moaken fa die. Ekj bäd fa irjent von dee Menschen, waut horchen ooda kjikjen ooda hia sent, waut die veleicht nich kjanen, Jesus, daut du wurscht en äaren Hoaten roopen, daut du wurscht een Unjascheet moaken en äa Läwen, daut see wudden äa Läwen no die jäwen un daut du wurscht kjennen Hopninj en äa Läwen nenbrinjen. Un halp ons niemols to vejäten, daut du hast ons jerat, du hast ons dienen Jeist jejäft un du hast ons Krauft jejäft, toom rutgonen un een Unjascheet moaken fa die. Ekj dank die, Jesus, fa woo du ons leiden woascht, waut du ons lieren woascht, un daut wie kjennen wausen en die. Ekj bäd een Säajen opp jieda eena, waut hia es, daut see woaren uk wausen en die un en dien Wuat dit näakjste Joa. Un daut 2018 woat een Joa sennen, wua dien Kjennichrikj vejratat woat hia opp de Ieed. Ekj bäd dit en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Hee es de Gott, dee ons raden deit. Amen. Amen. Hey, ekj well een Säajen opp junt bäden fa dit näakjste Wäakj, daut jie woaren wieda wajch gonen en Jesus siene Moot met sienen Heiljen Jeist. Amen. Un wan irjent von junt Jebäd wudd jleichen fa irjent eene besondre Uasoak, blieft trigj. Wie woaren wellich fa junt bäden. Gott säajen junt un hat eene goode Wäakj.